kappassa iti. Sabbe te vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ sabbe khippameva samijjhantu. Dīghañca hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu saṃsāre sañcarentu sāravitvā lokiyaṃ sukhaṃ na ciraṃ maggaṃ laddhāna nibbānaṃ pāpuṇissāmāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ sabbameva samijjhatu. Sabbā pūrentu cittasaṅkappo maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogya sampatti sagga sampatti ceva ca tathāti nibbāna sampatti me nāthi samijjhatu ti. Okāsa vandāmi, sorry, okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca